Majeng ring dané jero mangku sané maraga suci, sané suciang titiang banget. Dané prajuru désa sané nénten prasida titiang nyaca siki kalih sané kusumayang titiang. Leman utawi atiti utawi pamilet sané prasida nyarengin titiang ring acara sakadi mangkin sané suksmayang titiang. Lan semeton sareng sami, tumekasipun yowana, sekaa truna, alit-alit titiang sané tresna sihin titiang. Sadurung titiang matur matra, lugrayang dumun titiang ngaturin pangastungkara nunas ica ring Ida Hyang Widhi Utawi, tumekasipun Ida Hyang Siswa sané paling ring Dalem, sarat ring benur, dumugi napi sané prapti nemonin sida manten. Inggih, astungkara aturin titiang. Daging nawegang titiang nunas uratian sami-sami malarapan antuk titiang mukul gong puniki acara workshop ring wenginé mangkin titiang tungkah. Acara workshop tari ronde yang mengusung tema Sesana Sesolah lan Ucap-Ucap pada hari ini resmi dibuka. Boleh berikan tepuk tangan dulu kepada narasumber kita yang pertama. Inggih, lurus. Oke, sebelum kita masuk ke narasumber kita yang kedua, mungkin kita tanya dulu kabar dari beliau, punapi gatra. Inggih, becik-becik mangkin taler slamet rahajeng rahayu. Inggih, suksma. Untuk narasumber kita yang kedua, wénten Bapak Doktor Komang Indra Wirawan, S.Sn., M.Phil, kerap disapa dengan Mang Gases. Beliau merupakan dosen di Fakultas Ilmu Agama, Seni, dan Budaya Universitas Hindu Indonesia dan merupakan Ketua Yayasan Gases Bali, Wakil Ketua 1 PHDI bidang organisasi. Selain itu, beliau juga merupakan pembina Taruna Hindu dan staf ahli kebudayaan pariwisata Kota Denpasar. Untuk itu, kami panggil Bapak untuk bergabung di tengah-tengah kita semua. Inggih, terus Bapak, kita diskusi di sini nggih, biar ten tegang. Yang sejujurnya nervous sekali berada di sini karena didampingi orang-orang hebat seperti beliau-beliau ini. Semoga tiang pun sendiri ketularan, kénten nggih. Sampai saat ini tiang masih gugup sekali. Bapak Komang, punapi kabarnya niki? Yéning raos yang segar, segar, segar gelam, segar gelam. Ya, astungkara sehat selalu. Bapak Komang ini selalu menyediakan ruang kreativitas di Gases Bali karena tiang sendiri pernah mempunyai pengalaman kepada beliau. Dulu sempat ikut berproses kreativitas di tempat beliau, sangat bangga sekali saya menjadi bagian dari Gases Bali juga. Dan Jero Mangku Serongga juga, dumun tiang sempat berproses sampai ke kancah nasional, Jakarta dan juga Solo, tiang sempat mendampingi beliau juga berada di proses kreativitas Sudamala ya, Calonarang Sudamala. Dan beliau juga memberikan banyak tiang ilmu mengenai pencalonarangan. Karena tiang pada saat itu sedang riset mengenai calonarang, beliau juga menjadi narasumber tiang. Dan sekarang tiang berdampingan langsung. Oke, sudah yang seperti yang dijelaskan tadi bahwa workshop yang diadakan ini adalah serangkaian dari ulang tahun dan juga akan diadakan lomba pada saat tanggal 16 Agustus, lomba tari rangda. Namun sayang sekali di sini tertera serangkaian dari lomba tari rangda dan makendang tunggal. Sayang sekali kita tidak mengadakan workshop makendang tunggalnya, seharusnya juga diadakan untuk menambah interaktif lagi, kénten, nggih. Dan juga akan dilanjutkan kepada HUT Sekaa Teruna yang jatuh pada tanggal 17 Agustus yang bertepatan dengan Hari Kemerdekaan. Inggih, tiang lanjutkan. Nah, di sini perlu kita garis bawahi bersama, para hadirin, bahwa workshop ini yang diadakan tidak hanya memberikan cerminan dan workshop yang diadakan ini hanya memberikan cerminan dan pengayaan atau memperkaya ilmu pengetahuan mengenai tari rangda. Tidak bermaksud untuk mengubah dresta, kénten nggih, yang ada, karena di setiap daerah di Bali pasti memiliki aturan dan acuan serta gaya tersendiri mengenai tari rangda. Kan kénten nggih, daripada nanti kita dibilang mengcoverkan tari rangda itu harus yang seperti ini. Nggih, di sini kita tidak ada maksud seperti itu. Baik, di sini kita memiliki tiga materi yang akan kita bahas, yaitu yang pertama ada sesana, yang kedua ada sesolah, dan yang ketiga ada ucap-ucap. Sesana, apakah ada ketentuan yang diharuskan ketika seorang terpilih sebagai juru solah atau penari rangda yang sifatnya sakral? Nanti kita akan bahas. Dan sesolah, bagaimana sesolah atau agem tandang tangkep tangkis ketika menarikan tari rangda? Lalu materi yang ketiga ada ucap-ucap. Biasanya teks apa saja yang digunakan dalam pertunjukan tari rangda? Nanti kita akan bahas bersama. Nggih. Nah, kepada jero mangku dumun niki, tiang ingin bertanya secara langsung atau mungkin langsung bisa masuk kepada pokok pembahasan yang pertama, yaitu sesana. Mungkin boleh jero mangku menceritakan sedikit tentang pengalaman pertama terpilih atau ingin menjadi seorang penari rangda, yang baik itu sifatnya sakral ataupun non sakral. Diceritakan sedikit. Silakan. Pidaweg titiang, sadurung titiang purun matur-atur ring ajeng puniki, lugrayang mawit dreda baktin titiang pamucuk ring Ida Betara riki sane malingga malungguh ring Pura Dalem Desa Adat puniki ring Tanjung. Dumugi mawit pasuecan Ida sinareng sami taler acara puniki sida margi antar ring genah sane mabuat tur ngangobin pisan puniki ring madya mandala ring napak pertiwi ring sor kadi puniki gumanti utama pisan. Rasa dreda baktin titiang larapan titiang antuk pangaksama. Om Swastiastu. Inggih pamucuk dane para panglingsir titiang, para pinandita dane jero mangku lanang istri sane wenten malinggih ring ajeng, mapidaweg titiang nunas sugra puniki titiang ring durung malih kidik, punika aksama riantuk situasi kadi asapuniki, titiang nunas sugra sane banget gumanti suciang titiang, singgihang titiang puniki para panglingsir sareng sami, dane jero mangku dalem, jero mangku kaangkum Prajapati Pralingga, dane jero mangku lanang istri sami banget suciang titiang puniki. Taler ring pamucuk dulu desa, menawita dane jero bendesa nenten prasida kemawon senten sampun sane mapayang utawi sane ngwakil saking kabenesan dulu desa, taler dulu banjar yata sinareng sami, taler puniki ring narawakya sane prasida titiang nyareng dane sapunika, Jero Komang, Gases. Boya ja ragane nyareng titiang, kemawon titiang nyareng ragane gitu. Inggih, sane banget suksmang titiang taler. Taler puniki sane banget tresna sihang titiang, taler apresiasi titiang, alit-alit titiang, yowana utawi sekaa truna sané ngwéntenang ingkin acara puniki sané banget apresiasi titiang, tunas tepuk tangan kidik ring alit-alit dué. Ring galah becik puniki titiang angayu bagia pisan polih masadu ajeng, magenu wirasa, kémaon titiang nénten nguéhang utawi ngatur pencerahan puniki nénten. Niki wantah sharing pengalaman, berbagi pengalaman sapunika. Riantukan napi yén kawruhan titiang doh-doh pisan kémaon kuanten nglimbak antuk nglakonang, pongah antuk nyalanang manten titiang, mawinan titiang, sebenar titiang nervous sampun wénten ring ajeng, ring samping Pak Doktor, puniki titiang ampun merasa joh pisan, nyali ampun ciut sebenar niki manten, tapi maan tes-tes doktor gedé sapunika. Nggih, pang ten serius pisan. Nggih, ring galah becik puniki gumanti titiang nyambut dengan rasa sané mabuat wénten acara-acara kadi asapuniki, karena wénten persepsi-persepsi sané bergeser sadurung titiang ke materi sapunika. Terkait ring kawéntenan sesolah rangda, karena mangkin wénten tren lomba rangda, dadosné wénten persepsi ring masyarakat seolah-olah tren lomba rangda nika menseragamkan stil rangda di seluruh Bali sapunika. Nah, puniki titiang sareng kalih puniki wantah mengklarifikasi kawéntenan punika kapunika. Yén titiang sareng kalih puniki pelaku rika gumanti aptin manah titiang punapi kawéntenan karib-kariban lokal sané wénten tut kantun kaajegan sapunika. Riantukan wénten karib-kariban lokal yang sifatnya bukan sekedar ngigel, kémaon masolah punika kénten. Nggih. Nah, punika anggé titiang kénten dumun. Nah, mangkin riantukan nganinin sesolah. Napi wau materi yang pertama punika? Sesana. Sesana. Mangkin titiang berbagi pengalaman dumun. Titiang ngamargiang utawi nglakonin puniki sesolah rangda punika saking ngawit taun 87 sapunika. 85. Riantukan punika punapi? Riantukan nguni purwa niki berbagi pengalaman, titiang ngawit punika yén masolah dong sampun, yén ngigel sampun saking dasar minakadi baris kidik-kidik tan becik, wadah kidik-kidik, baris kidik-kidik, jauk kidik-kidik, ampun janten topéng kidik-kidik, sampun mamargi kidik-kidik, tan becik bin tan bisa, wantah mamargi anggé dasar. Punika anggé titiang, oh, barisé SD, sampun jauk SMP, topéng SMA, kénten titiang menang, janten dasar, oh, sapunika. Nah, nika sakadi masuk, oh, punika prosesi. Nah, raris ring taun 87 punika, 80. Inggih, sekitar taun punika ring désa pacang wénten pingkupang nangiang sesolahan calonarang, kénten. Riantukan tradisi kuno punika riantukan ring titiang wénten petapakan Ida Betara ring dalem, mapalingga barong, ring rangda punika nguni purwa ritatkala sasih kelima utawi tedun, panganten ritatkala malinggih ring catuspata masolah, kénten tradisi sekian kénten ical punika ring taun punika malih makingkin désa adat pacang ngwaliang dresta sané kuno nika ngingkin ring désa adat kesenian lokal calonarang. Nah, nika riantukan sané dumun i bapa reraman titiang sané sampun lepas, dané Pekak Mangku Lingsir, bapan titiang Mangku Dalem ring Seronggo, dumanti dumun duk ragana durung pamangku punika ketah ulakané Wayan Cekek, memang pelaku taler pelaku dumun duk Jaya Drama Bayan Basi ragana taler angkat Agung Raki Piatnya punika celuluk drama Bayan Basi menawi lingsir-lingsir titiang uning drama Bayan Basi, drama Beli Dwipa dumun kawawa dumun punika taler nika ragana rangda dan celuluk punika dados ragana pinaka pamundut ring dulu dalem dumun kénten. Nah, riantukan nangiang puni ragana sampun ngajak mangku, yén pamangku punapiang pacang nyulen antuk pacang nedun. Nah, nika raris désa manulai kadék kan urin anu kan dék kan kénten. Akhirnya pun kan ulian titiang ngrangda nika ulian terpaksa sapunika. Terpaksa tan bisa tapi mapaksa sapunika. Nah, kemawon suatu kebanggaan taler wénten kepercayaan kadi sapunika, nah, teka raris, riantukan sampun i bapa ngwéhang, nah, yén begitu, nah, awak abu anu, ajin, pada yén ajin rerama pendidik, gedeg gén basang, kénten. Jak gedeg, karena aji sifat pengajaran umur keras sapunika. Kemawon yén ragané ngigel, dot ngintip, kénten. Yén nak lén, seleg melajah, gitu. Yén rerama pendidik, mapeseng. Termasuk alit-alit mangkin akéh kénten belajar untuk orang tua nika sulit sekali kadi sapunika. Nah, raris di tatkala punika pertama pisan titiang nuhutang momen, nah, yén begitu tunas raris i bapa nunasang titiang ring panugrahan Muruk Akidik taler titiang kuruk antuk punika, Pak Madé Jimat taler kidik-kidik taler kénten Pak Madé Sija, Mangku Dalang Sija taler riantuk titiang. Nah, raris di tatkala kal ngawitang sesolah ngrangda punika calon adika raris titiang katunasang panugrahan. Nah, panugrahan punika ring Ida Peranda Mampeh, Ida Peranda Bhagawanta Puri Gianyar, Ida Peranda Gera Sunya ring Kesian, gitu. Nah, rika raris titiang nunas panugrahan wantah apa winten titiang duk kari truna punika sapunika. Apa winten satmaka pabersihan titiang ngawit pacang ngamargiang taler ring pura nunas ica nunas panugrahan sapunika. Duk punika tan pawinten ngamangku tetep titiang kantun panggila i kadék sapunika. Kadék, kadék wénten tunasna panugrahan mantas dados manut kadi SOP sané baosna ring dané jero komang sering punika. Yén kal kéné apa? Nah, nika manut ring sesana, yén titiang margiang kadi sapunika. Nah, teka raris, risampun titiang margiang, nah, berat abot pisan sapunika. Pertama pisan, kal munut rangda pakiané gén sampun bot, sampun kan napi malih nyaluk tapel, malih ten tapel bungkulang punika kang abot malih bot. Nah, punika mawinan ritatkala puniki punapi antuk manggeh ring sajeroning déwék, mawinan wénten titiang yén satitiang istilahnya ngreka saraga sapunika. Mempelajari diri punika riantuk raga maan kepercayaan ring masyarakat, pacang nyolahang sesuunan bilih-bilih puniki nimikna kén krama sapunika. Sané utama pisan bukannya sekedar nunas panugrahan, disampun nunas panugrahan, raga patut melajah negak. Negak melajah, ngraos melajah, napi malih pacang melaksana. Niki abot riantuk, béh, banten, béh, ya munut Betara, kéto. Nah, niki. Titiang agak makulit kidik niki. Nah, mawinan, nah, abot punika dados senter raga, napi malih tukang punut punika, munut sesuunan sapunika pacang. Kénten dados, napi ring masyarakat punika dados sorotan kénten. Bukannya, oh, harus suci dan, tapi bagaimana kita bersikap, bagaimana kita melakoni punika, bagaimana kita bertata krama ring masyarakat, terkait ring, karena raga wénten nika baos, napi wénten pertama pisan terkait ring tatwa, minakadi filsafat, kedua minakadi wénten susila, taler wénten acara lan riantuk upacara, acarané sampun upacara, dan sampun wénten upacara wénten punika patut etika patut raga jaga. Nika kerangka dasar raga ring Bali, sapunika yang kaping tiga tatwa raga harus taler. Tidak sekedar hanya nyolahang rangda kémaon, ketatwan rangda raga. Ketatwané raga ritatkala pacang ngucap-ucap, ketatwan raga ritatkala masolah, mawinan patut, guron-guron pun patut wénten guru kénten. Yén main nak maosang maguru hanya di YouTube, nggih, kémaon né sepatutné harus wajib wénten guru. Yadiastun wantah mapitakén, matimbang wirasa, minimal wénten acuan, guron-guron sapunika. Sampun raga kéné sang sulinggih manten, adus wénten guru nape, guru watra, napi bilih Bali, sakadi titiang Dane Kelur, patut. Yadiastun raga kemawon wenten acuan. Maraga sakadi Bambang Ekalawya, sapunika. Kemawon alangkah lebih beciknya raga maguru. Sapunika. Nah, pembersihan diri perlu, maguru perlu, sapunika terkait ring upacara perlu, terkait ken etika perlu, ken susila penting pisan punika. Punika pamahbah titiang dumun, wenten sane patut dipileng malih durus mlebos ring minakadi pangenter acara. Inggih, suksma niki Jero Mangku. Nah, tiang wenten pertanyaan niki, pertanyaan lagi. Kalau misalkan di dalam tari lepas nih, seperti baris, jauk sekadi ini. Wenten sane kabaos ageng, andang, tangkil, tangkis. Apakah nika sendiri, apakah di dalam tari rangda nika sendiri juga membawa atribut seperti ini ke? Ya kan? Atau mungkin memiliki istilah-istilah lain justru itu sebenarnya memperkaya pemeliharaan yang ada di dalam tari rangda, kenten. Inggih, becik pisan puniki. Angge minakadi pangimba. Perlu napi ten ritatkala nyolah ngrangda wenten empat W nika. Utamane pisan, ya, titiang rangkum manten, agem nika termasuk ring nanti ring wirag. Pertama pisan wenten wirupa, ampun kenten wenten wiraga, termasuk agem, wenten wirama, wenten wirasa. Niki napi pun itu patut wenten. Nah, napi tetujon, nah, yen pacang wenten, minimal yen sampun nang wenten dasar barik, kita ampun nawang neken agem kanan, neken agem kiri, yen agem kanan, neken patut bae sisi muka, yen agem kiri, neken tangan, nah, ten kadi sapunika. Ritatkala sesolah ngrangda puniki gumanti kedik-kedikne patut wenten punika. Nah, mawinan tiang matur, ritatkala nyolah ngrangda puniki manut titiang, seorang penari, pelaku punika pertama pisan wirupa. Pertama ampun, cingak ampun, yen munut rangda pertama, yen nyaluk rangda pertama, ya tidak, yen pacang munut Ida Betara Sesuwun, yen sampun sakadi pamunut niki kan ampun uning ngaten, oh, mone prarain Ida warnan, oh, mone cocok. Patut punika, yen mone adeg raga, mungkin cocokne bang pangangge sapunika. Nika ring wirupa makeh alit-alit mangkin, yen ba enep, yen ba cepok, kedena ngejin galeng, kedena ngejin payas, ilang awak rangda sapunika. Kayuan rangda nika ical riantuk rangda punika nak jegeg sapunika. Nika patut pisan, utamane pisan wirupa dumun. Niki terkait ring sane kataken wau. Nggih. Sapunika ring wiraga. Nika olah punika termasuk punika agem, tandang, tangkis punika. Kenken patutne ritatkala rangda matindakan. Kenken patutne rangda ritatkala nayog. Kenken puniki patut kibes kerap pang ten nyangket taring, nyangket nika patut dipelajari sapunika. Nah, niki wiraga niki patut yadiastun tan misalnya harus minimal wenten, oh, yen ngipek ngrangda cukup emone gen sing dadi bang lebihan. Karena yen lebihan, onyah ya tapel rangda. Istilahne, cek kenten kidik, karena yen rangda lebihan apa? Kenten makipang montal, yen nyagrep rangda mungkin ampun ten detil sen titiang riantuk yen ring diisi patut kadu punika detil pisan ring secara umum. Nah, puniki yen nyogroh rangda misalnya, oh, mungkin patut, kenten yen akeh mungkin alit-alit nyogroh rangda. Nah, nika angut-angut rangda ontal-ontal, yen nglayabe mungkin, yen nika patut ring wiraga. Nah, nglantur puniki ring wirasa niki. Sedurung titiang ke wirasa, patut ring wirama dumun, wirasa terakhir genah titiang. Wirama mawinan penari, tapi pelaku pemunut taler patut, oh, yen tunjang rangda mone, mone harus bang igel. Yén pepesoan moné, moné harus bang ngigel. Punika mangda mét antara tabuh lan tari. Taler punika yén indik wirama pangucap, aosang titiang riantukan indik ucap-ucap punika terkait ring kearifan-kearifan lokal, manut aguron-guron. Nénten wénten pakem ucapang rangda harus seperti ini, harus seperti ini, terkait ring karip aguron-guron punika. Kémaon patut punika sang penari nitenang ring wirama, kabaosang ring dané Jero Komang, akéh penari nglampang walunata, nglampang balian batur, mlebosné walunata, dadi walunata. Akéh, napi wastana juru, nah, ampura juru pundut punika tan koordinasi atau tukang tanda tan koordinasi, nglampang misalnya Dayu Datu, benjapné tetap walunata, karena diingat nika mantan sapunika. Niki perlu malih akidik sebelum kénten napi lampahan mangda nyambung mét puniki. Nah, punika terkait ring napi penokohan sapunika patut ucap-ucapné. Sapunika terkait ring minakadi terakhir wirasa, menawi ta niki sifatnya ke dalam sapunika. Titiang manggih, wau titiang boleh bisik-bisik sareng Jero Komang, yén igel rangda jani cak pesuapi, wah, cak, cak, batas igel. Panggih ampun ring lomba, wah, cak, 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 sepan nolih muan rangda. Kéto pesuapi mangkin istilah suapi, suapi kéto. Kémaon solahé tan wénten kéto. Né perlu niki napi rasa, riantuk rangda niku nyolah ngrasa. Panggih titiang kearifan lokal puniki patut titiang apa, titiang akéh nuduk saking solah dané Kak Angku Mrajapati. Sederhana pisan. Nika né patut dipertahankan. Minab titiang letakang punika titiang polih di mamargi Ida Betara. Sederhana pisan nayong né mulai ke gedang, mulai nika ampun jak rangda panggih to. Kénkén ja ampun gumanti Ida Betara mamargi kénten, titiang tan ja wau wénten Kak Angku Mrajapati ring tiang ajeng nénten. Gumanti kenyataan puniki. Padahal titiang manggih workshop ring Museum Yogya Karma puniki, nak tan ngigel tan rangda nika. Dané Gus Aji ring Sanur. Kémaon masolah sapunika. Tapi yén nika kalangge lomba tan maan juara sapunika. Kémaon ené nangis sesolah nika sampun sané utama. Kémaon ampunang taler sing perlu sing muruk pun Ida Betara kal masolah. Nah, én dados antuk minimal taler ngabang tapel, wirasa tapel patut menika untuk menghindari napi muruk punika pang tan rangda sané bauh ring tayang né macebur monto linggah kalang né diisi bisa rangda makakeb. Ampun kénten, wau niki kejadian titiang tan sebut, wau oh sengodang caling rangda, susun puniki lung, wau ngodang susun di satu desa jag makakeb nomplok. Bisa rangda nomplok taring, wah, ten doh ten kejadian, nah, kadi sebut untuk menghindari puniki. Mawinan perlu taler melajah sapunika. Ampura titiang nénten menggurui puniki, riantuk titiang manggih akéh tukang pundut riki. Titiang mengapresiasi pisan, titiang salut ring kawéntenan karip-karipan lokal. Baos titiang ring Museum Yogya Karma pun daweg niki, rangda setir sanur, tunjang sanur, rarung, titiang angob pisan. Liat jag tan wénten agem kanan agem. Kéwanten jag masolah sapunika. Kénkén maosang punika. Satu pembuktian nika sampun rasa sané masolah. Sapunika taler wénten satu lomba. Sapunika raris wénten salah sinunggil ibu-ibu titiang keluar saking dados juri. Wénten pernyataan. Dados ten Jero Mangku, nggih nak sampun wénten, oh nggih. Punapi? Ah, ten. Nika masalah juri. Ten wénten ring festival Calonarang ring Bangli. Sapunika titiang kawéhang mangda ampura niki jero ten wénten manah promosi, titiang kawéhang di tahun lalu sedang jaya Festival Calonarang pun ring Bangli. Pun kénten titiang kawéhang mangda dua karakter. Padek bos matah langsung rangda. Iki sifatnya festival wakil Gianyar, yén kénten ten seolah-olah momosan tiang ngeten. Menurut Pak, yén titiang niki, titiang niki rereh. Betul raris sira, nggih sira ja ring ten, Pak. Terus kangkang tu. Pun kénten wénten pernyataan yang menggelitik tidak. Di latihan puniki, ampun latihan, ampun gladi bersih. Beda. Luung san igel. Luung san. Kénten pernyataan, kénten koordinator, luung san igel. Kala sing rangda tepuk tiang. Napi artin, luung san igel, kala sing rangda tepuk tiang. Nah, ini terkait dengan né atur yang titiang wau, makanya perlu dasar nika perlu kémaon né paling penting ritatkala nyolahang rangda punika wirasa. Inggih, punika menawi nénten panten titiang besuwi riantukan puniki nyalip titiang melebos. Niki protes nandanya jero komandan. Inggih, inggih, inggih. Durus nuwun. Inggih, suksma jero mangku. Malih bos mungkin masalah sesolah niki mangda aturin prakteknya kénten, mangda sami uning kan kénten nggih. Manut sakadi sesana sesolahan nika seberapa untuk wirupa, wiraga, wirama, wirasanya seperti itu. Nah, mangkin kita beralih dumun pandangan ke sebelah kiri titiang sampun siap niki dengan materinya. Inggih durus majeng ring Bapak Komang. Mungkin panitia bisa dibantu dengan PPT-nya, ampun. Inggih, durusang. Nggih. Suksma, atur galah sané katiba ring titiang, Om Swastiastu. Rahayu rahajeng atur titiang ring para dané jero mangku sareng sami, para angga sareng sami, para semeton sareng sami, taler alit-alit duéné, yowana duéné, sané nénten prasida titiang nyarca siki kalih, sané banget kusumayang titiang, tresna sihin titiang. Ring rahina sakadi mangkin puniki, titiang aturang suksma, riantukan titiang kapaicang galah, jaga pacang nyareng minakadi pikamkam, pikayun, alit-alit duéné, jaga pacang nitenin minakadi seni adat budaya agama duéné. Dumugi sangkaning pasuecan Ida Batara, napi sané kapti sida iraga sareng sami ngajegen utawi ngrajegen minakadi adat budaya duéné, mangda prasida ngancan tekek utawi pageh ring sajeroning pamargi. Ring sajeroning pamargi, titiang langsung manten sakadi wau, dané jero mangku, Kang Agus Ronggo sampun maosan indik sesana, sesaluk, sesuduk, indik pamargi, punapi iraga kadadosnyané pragina. Wau punika Kang Angku sampun nartayang indik pamargi ring taun 80-an, taun 84 sampun kadadosnyané pragina. Titiang wau lahir nika. Nggih, artinyané punapi ring tepeng sakadi mangkin puniki titiang marasa gargita riantukan titiang kapicang galah, kasarengan Kang Angku, taler dané jero sareng sami, indik pamargi napi ké punika sesolahan tari rangda. Sakémaon, sakadi atur wau puniki titiang sareng kalih boya ja ngwikanang sang sampun wikan ring sajeroning ajnana, naging tasik ring sajeroning segara. Sakémaon, perlu pada prinsipnya iraga punika mlajahang angga. Riantukan mangkin puniki ring jaman Kali Senggara, pura kehilangan taksu. Ya, rangda kehilangan taksu, pragina kehilangan taksu, dané jero sareng sami kehilangan taksu. Napi mawinan? Riantukan ring sajeroning pamargi, ugar-ugar siku sepat, nénten kamargiang berdasarkan atas aturan utawi SOP ring sajeroning pamargi ritatkala iraga ngamargiang ring sajeroning swadarma lan swagina. Nika té sané mawinan kita perlu belajar, ya, untuk punapi mengasah diri, mangda prasida taksu sané kamargiang punika mangda ngancan tekek utawi pageh ring sajeroning pamargi. Nah, ring sajeroning pamargi nglantur ring sajeroning apa nika seni tari punika nggih. Nah, niki profil sampun, lantur malih. Nah, lantur, nah, niki ring sajeroning pamargi, sadurung titiang maos ring sajeroning rangda punika, napi ké punika seni punika kan? Untengnyané ring sajeroning tari, seni punika hasil karya cipta karsa manusia yang memiliki atau mengandung unsur nilai keindahan. Nah, tari punika merupakan salah satu unsur gerak yang memiliki nilai yang ritmis. Kasapunika dados kairingan antuk musik, gamelan, utawi nénten. Napi ja ring sajeroning pamargi punika asalkan sudah menghasilkan sebuah gerak yang ritmis, nika tari. Nggih, wénten pola rika. Ya, wénten gerakan-gerakan sakadi atur wau, wénten tandang, tangkep, tangkis, tandak utawi setiosnyané tidak terlepas daripada wiraga, wirasa, wirama utawi ring sajeroning wirupa punika. Nika tari. Nggih, ring sajeroning pamargi punika artinyané punapi? Tari punika merupakan sebuah gerakan yang seluruh atau sebagian tubuh yang dilakukan secara ritmis utawi setiosnyané punika. Nah, yéning sampun iraga paham seni tari punika punapi, nah, dalam seni tari, nika setiap gerakan punika selalu berpola, ya kan, yang ritmis, bahkan bisa dikatakan jika setiap gerakan pada seni tari punika adalah gerakan yang elastis dan ekspresif. Nggih, gerakan punika, tari punika memiliki sebuah arti makna, boya ja hanya sebatas makna ngigel manten yang tidak memiliki sebuah arti. Nggih, wus sapunika, fungsi tari dalam tradisi budaya masyarakat Hindu di Bali punika adalah sebagai salah satu seni pertunjukan. Ya, wus sapunika sebagai sarana upacara wali, bebali, bali-balian. Termasuk juga sebagai sarana hiburan atau pergaulan. Sakanang wénten kabaos sakral lan profan. Nggih, nika ring sajeroning fungsi dan makna tari punika. Lantur, nah, ring sajeroning makna seni tari punika bagi regenerasi Hindu, masyarakat Hindu di Bali punika adalah sebagai regenerasi budaya, pelestarian budaya. Sangkaning punika wénten pah kekalih antara seni sakral dan seni profan. Sakémaon, diastun seni sakral dan seni profan punika yang membedakan adalah mandala. Mandala punika tempat dumun. Nggih, tempat punika wénten ring sajeroning geguat pamargi, wénten tempat yang menyatakan bahwa nika sakral atau tidak. Wus sapunika wénten yantra pinaka simbol-simbol. Wus punika wénten tantra kekuatan ring sajeroning pamargi. Contoh, barong. Barong ané di pura, barong ané ada di barong dance menika napi perbedaannya? Tempat, mandala. Diastun wujudnya adalah sama-sama barong, sama-sama sebuah seni pertunjukan. Sakémaon tongosé ngajaang patut, yéning sampun di pura, sampun pastika wénten ring sajeroning yantra, simbol, wénten upakara yang menyatakan bahwa nika barong sakral nami nénten. Wus sapunika wénten upakara, wénten genah yang menyatakan punika. Nah, kendatipun nika barong-barongan, ya, seni kabakta antuk komunitas duéné, sanggar duéné, tatkala kawéntenannyané masolah ring pura, napi ké punika? Nika nénten wali, nika wali-walian, bebali. Ya, yén bali-balian punika sampun pada prinsipnya profan, nika sebuah seni pertunjukan. Artinyané dibedakan dumun antara wali, bebali, dan bali-balian. Tempat, mandala, yantra, simbol, tantra punika kekuatan. Nah, wus sapunika yang perlu diperhatikan dalam berbudaya agama punika adalah sakadi wau punika tatwa, susila, lan acara. Tatwa punika tetuek dumun. Ya, susila punika etika bermain dalam sebuah seni pertunjukan. Acara punika implementasinya adalah upakara banten. Nah, antara tatwa, susila, dan acara punika tidak terlepas daripada lima hal. Inggih punika napi? Iksa, sakti, desa, kala, tatwa. Iksa punika tujuan. Napi ké untengné raga kadadosnyané tukang solah rangda, dados pragina rangda. Iksa tujuan, mangda prasida iraga mengerti, memahami tentang arti daripada rangda punika, iraga kal ngigel, iraga kal masolah, napi iraga jaga pacang mundut lawatan Ida Betara. Iksa tujuan. Sakti punika kemampuan, layak ten, pantes ten iraga dinyatakan sebagai juru pundut, juru songsong, juru solah Ida Betara. Layak ten iraga dinyatakan memiliki sebuah kemampuan kadadosnyané pragina rangda. Sakti kemampuan. Desa punika sima dresta, di mana tanah dipijak, langit dijunjung. Tidak boleh kita menyamaratakan bahwa style punika pateh ring Bali nénten, karena wénten kearifan lokal, wénten tunjang rangda, wénten tunjang rarung, wénten tunjang sari, mangkin wénten perkembangan, wénten tunjang latri, wénten style yang harus kita lestarikan punika. Di Sanur, Denpasar, Intaran punapi, style Bongso punapi, style Bangli punapi, utawi setiosnyané. Wus sapunika desa punika adalah kebiasaan-kebiasaan. Sima dresta ten ngidang raga matuh, mangkin puniki wénten degradasi, pergeseran-pergeseran ala style mengikuti, copy paste bahasanya sapunika. Kéngkén carané, ala Gianyar anggon dini pok, ala Badung anggon niki pok, dan setiosnyané. Bukan berarti benar dan salah, tetapi takutnya ke depan nika akan mengalami sebuah degradasi, pergeseran, sehingga prinsip dasar daripada jati diri, esensi kebudayaan kearifan lokal punika bergeser, hilang dadosnyané. Sapunika kala waktu dedauhan, punapi raga ring sajeroning pamargi ritatkala jaga pacang mundut, mangkin ring sajeroning pamargi wali bebali bali-balian punika tetap harus mempertimbangkan waktu. Nggih, dedauhan ten dados ngangguang kita antem krama, wus sapunika tatwa punika adalah sesuduk. sastra, literatur untuk mengedukasi diri raga menjadi siapa pada saat punika. Oh, mangkin titiang dados tukang rangda, titiang jaga pacang mundut lawatan Ida Betara, napi tatuane niki, napi satuane puniki, napi ceritane puniki. Seperti yang disampaikan tadi punika, mangkin lampahane Calonarang, tetapi ucap-ucapnya Dayu Datu. Mangkin lampahane Balian Batur, ucap-ucapnyane Calonarang. Bukan berarti benar dan salah, tetapi keliru menempatkan. Berarti intinya iraga tidak mau belajar untuk berdiskusi atau menjalin hubungan komunikasi. Nika yang dimaksud dengan gugon tuon. Sehingga tidak ada pengembangan-pengembangan. Kendati pun wujud rangda punika pateh, namun ketika dia diimplementasikan dalam sebuah seni pertunjukan, pertunjukan puniki wenten wira cerita, satua kesatuayang, sehingga nika akan nebak. Kenapa rangda punika bisa tembus? Kenapa rangda punika bisa terjadi kecelakaan ketika masolah? Karena SOP dalam aturan nyolah rangda punika tidak diikuti secara baik dan benar. Yening sampun iraga maosang kadadosane juru solah, sampun pastika sakadi atur wau, wenten iraga masakap madatengan, wenten mabersih, wenten mawinten, diastun dasar wantah mawinten sari utawi mawinten Saraswati, minimal kita memiliki SIM umum untuk memiliki sebuah legalitas menjalankan swadharma lan swagina. Ya, beda. Kendati pun iraga tamatan sarjana, iraga bisa ngigel, tapi ketika tamatan sarjana puniki masuk ke ruang ranah sakral, ya, untuk nyolah Ida Betara, tentunya iraga harus memiliki legalitas untuk menjalankan punika, yen ten kenten ada kabaos katiba antuk sot-sotung upadrawa. Karena napi, ketika iraga jaga pacang nyolah rangda, kendati pun itu propan, tidak terlepas daripada sakralisasi punika, tujuan pawintenan punika bukan menjadikan iraga jero, semata-mata menjadi jero, nenten. Jero punika artinya orang yang tidak dikenal, jero saking dija nggih. Tapi ketika dia memahami tentang esensi jero punika, jero pagina darmaning pewayangan, jero pagina Siwa Nataraja, jero dalang darmaning pewayangan, yen pragina Siwa Nataraja, yen jero mangku Sangkul Petak Rare Angon. Artinya ni punapi, jero nika jeroan, mendalami, mengerti tentang esensi dari apa yang sedang dilakoni. Asapunika, niki kadang-kadang salah kaprah ketika mawinten dados jero, tetapi esensi dados jero punika tidak dipahami. Nah, nika teh pamainan pawintenan punika perlu. Tujuannya napi? Untuk melegalkan dia akan menjadi siapa. Karena ada aksara-aksara suci, ada tantra, ada yantra, ada mandala di sana yang diucapkan. Contoh, ragane jaga pacang ngucapang ucap-ucapang rangda. Hari Wijil, sira, walunating dirah, wit saking panugrahan Ida Hyang Betari Durga. Ngucapang mantra, ang, ung, mang, ang, ah, rang, rang, reng, reng, rong, rong, dan seterusnya. Nika kan aksara-aksara suci dalam lontar, ya kan, baik lontar Barong Suari, baik lontar Calonarang, lontar Tantra Bhairawa, dan setiosnyane, lontar punika diimplementasikan dalam sebuah ruang seni pertunjukan. Pang ten katiba sot-sot upadrawa, sangkaning pragina macolek pamor. Macolek pamor tidak akan kuat ketika pondasi dasarnya puniki ten wenten. Napi punika? Mawinten. Nah, oleh karena nika, pawintenan nika sangat penting supaya untuk mensafety kondisi keadaan si pragina punika ten katiba antuk sot-sot upadrawa. Ampun. Nah, ring sajeroning tatua susila acara punika diperkuat dengan iksa sakti desa kala tatua punika. Nah, terus lantur mangkin ring sajeroning elemen dasar unsur pendukung tari punika ten lepas kapining sakadi wau atur punika. Nah, mangkin punapi tenaga ngundah bayu istilahnya nih. Mangkin rangda punika kan antem promo puniki, cek ngigel dak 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 engsap iraga mempelajari tata kelola manajemen seni pertunjukan punapi. Kadang-kadang pragina bas gede bayune ulung ling panggung. Ah, kedropan utawi setiosnyane karena napi ngundah bayu. Ya, tenaga untuk ngaturang sesolahan punika tidak diresapi. Sangkaning wenten tandang, tangkep, tangkis, tandak punika punapi iraga mempelajari gerak punika, punapi iraga ngundah bayu rikalaning iraga melakukan sebuah aktivitas seni tari punika. Nah, ruang punika sangat dipentingkan ya untuk mempelajari sebuah kondisi keadaan merupakan area yang digunakan untuk melakukan gerak seni tari punika. Artinya nih, yen dados pragina harus ngajeng kalangan dumun. Sangkaning wenten kabaos ngentas kalangan asapunika. Yen dados pragina mangkin celep langsung ngeseh di kalangan tanpa mempelajari bagi titiang ngomong tidak mungkin. Oleh karena nika, punapi perlune raga ngentas kalang untuk mempelajari kondisi keadaan kalang punika. Mulai bos napi malih ngigel Calonarang. Wenten caru, wenten daksina, wenten taluh, wenten segehan. Mangkin dados pragina tan plajahin punika bakat samrak, bakat jejeg makasami tur setiosnyane. Artinya ni punapi ketika terjadi kecelakaan, kita menyalahkan. Weh, mangku jeg sing sajan bisa ngejang daksina ngeliling rangda. Asapunika. Kita yang kena masalah punika selalu menyalahkan, padahal kita sendiri tidak mempelajari tentang napi ngentasang kalang punika. Ruang terutama, waktu, setiap gerak yang dilakukan punika selalu membutuhkan waktu, proses, ruang, dan waktu. Waktu punika dedauhan kala sakadi atur tiang wau, perlu iraga nyingak, oh, tiang jani kal ngigel peteng, tiang kal ngigel lemah, tiang kal ngigel di sandikala, utawi setiosnyane pragina punika pastika paham tentang kondisi punika, tan dados satam kromo, ya. Oleh karena nika niki yang perlu dipahami tentang proses, ruang, dan waktu. Nah, lantur beli. Sapunika ring sajeroning makna posisi gerak tangan. Kadangkala pragina punika tidak memahami bahwa ketika pragina, dalang, dane jero punika melakukan aktivitas, dia melakukan aktivitas yoga nika jero. Ya, sama dengan mudra. Ya, kadang-kadang iraga ngigel asapuniki, nyeruji, nganjali asapuniki, ya, pertiwi mudra asapuniki, utawi setiosnyane. Punika adalah simbol-simbol yang disucikan yang dilakukan oleh pragina. Di samping dia melakukan yoga, dia juga melakukan simbol daripada mudra tersebut. Nah, kadang-kadang niki acuh tak acuh, seperti niki nak wenten artin suksemanyane, niki wenten suksemanyane, ya, niki wenten cin mudra, nggih, wenten pertiwi mudra, wenten minakadi nganjali mudra sapuniki, sami punika wenten artinyane, sangkaning nika kabaos ketika pragina punika, ya, salah satunya mendalami tentang SOP, menjalani SOP punika pondasinya kuat, sangkaning kasengguh pragina punika sakti utawi sidi. Niki, ya, gerak puniki utawi kekerep puniki nyambung, ya. Makanya ketika das ngetiang pepatih punika, kenapa pepatih punika bisa bah, kan sapunika? Karena nyambung niki. Antara sakti, sidi punika nyambung. Sangkaning konsep-konsep dalam sebuah tarian punika, salah satunya adalah gerak punika, mudra punika, perlu dipahami ten jeng awak. Ulah ngigel, oh, utawi setiosnyane, enten sapunika. Nah, mudra punika menapi? Merupakan ilmu pengetahuan tentang yoga, membangunkan energi kosmis yang ada dalam tubuh punika untuk membersihkan tubuh, pikiran, utawi setiosnyane. Seperti atur dane kaangku, negak kan raga mayoga puniki, silasana, ya, sambil iraga ngorta, pranayama, mengatur napas, napi malih iraga masolah, ya kan? Wenten nyeledet, wenten iraga ngundah bayu, wenten ngraja singa, wenten iraga nengkayak utawi setiosnyane, nengkleng utawi setiosnyane, ritatkala iraga ngigel punika, nika kan salah satu yoga yang diimplementasikan dalam sebuah ruang gerak seni tari punika. Nggih, terus lantur. Nah, niki ring sajeroning pamargi, makna ring sajeroning posisi gerak iraga ngigel nika, mudra puniki nggih. Pertiwi, apa, teja, bayu, akasa. Asapunika ring sajeroning pamargi. Nah, ketika panca tirta, panca geni puniki matemu dados siki, kadadosnyane panca bayu. Ya, dasa guna, dasa aksara ring sajeroning pamargi. Niki sebenarnya metode-metode ketika kita berani menjadi seorang penari yang disakralkan, niki sangat penting dipelajari. Ten ulah aluh iraga ngigel polih juara utawi setiosnyane, tetapi wirasa yang disampaikan dane jero mangku niki ten. Asapunika ulah ngelur, wurut utawi setiosnyane. Boleh juara satu sudah puas dengan seperti nika, nenten. Tetapi ketika kita mendalami esensi daripada pragina sakral utawi pragina rangda, ya niki harus dipahami bahwa mandala punika, yantra punika, simbol punika, termasuk mudra punika, ya dasarnya adalah kepenunggalan bayu sabda idep, kepenunggalan panca tirta, pelawaning panca geni, kadadosnyane dasa aksara, kadadosnyane dasa bayu, dasa guna, dados, napi maksudnya, sat rasa, sat guna, asapunika. Nggih, lantur ring sajeroning pamargi, nah, wau ampun titiang sampaikan simbol-simbol mudra punika salah satu niki nganjali. Contohnyane ketika pragina utawi peran yang didewakan punika utawi rangda punika ngemicang panugrahan. Wuh, yayinku, sisianku, nanakku, prasama. Niki naka punapi? Abaya mudra. Asapunika memberikan sebuah anugerah. Ten jeng awak niki. Asapunika niki memberikan anugerah. Wur sing sajeroning simbol, nglantur malih. Wur sapuniki wenten jenana mudra. Ucang ring sajeroning pamargi. Wenten ring sajeroning Siwa Lingga Mudra, tatkala ngregep ring sajeroning sema setra, utawi setiosnyane. Niki simbol-simbol posisi jari nyigit utawi posisi jari ngewawa ring sajeroning Siwa Lingga, niki simbol. Malih lantur. Nah, ring sajeroning cin mudra punika utawi samasana mudra punika punapi ring sajeroning pamargi nyumput istilahnya ning ngemicang panugraha. Nah, sapunika ring sajeroning pamargi. Nglantur. Nah, anjali mudra utawi pertiwi mudra sané atur tiang wau posisi nunting micang. Ya, taskara maguna. Nah, sapunika kan artinyané wénten tetuek ring sajeroning margi, tetep ring sajeroning apah pertiwi, teja, bayu, akasa puniki bermain dalam tatanan penari. Nah, sapunika. Lanjut. Nah, niki dhyana mudra utawi japa mudra. Nunas panugrahan, ngemicang panugrahan utawi setiosnyané. Ampun, lantur. Nah, niki mlebos lomba tari minabta sepisanan utawi mlebos. Lantur titiang dumun telasan niki malih kedik. Nah, ketika ring sajeroning pamargi, maosang indik sesana, sesaluk, sesuduk utawi ucap-ucapan rangda punika dipahami, titiang pilah wau antara sakral dan profan. Kendalipun sebagai penari profan tetap harus mempergunakan SOP yang jelas. Bedakan tukang ngigel punika sira dados. Tetapi ketika berbicara tukang solah, solah ngaraning tingkah, tingkah ngaraning laksana, berarti ketika dia ngelaksanayang kedadosan juru solah, juru pundut Ida Betara, tentunya dia harus mensafety dirinya, membuat fondasi yang baik tentang wiraga, wirasa, wirama, wirupa punika. Ya, yén Pak Prof Dibia, tambah malih siki wicara punika, dasarnya adalah wiraga, wirasa, wirama punika. Karena sapunika perlu uning ring sajeroning sesuduk, ring sajeroning pamargi, ritatkala raga ngangkat ring sajeroning pamargi, dadosnyané pragina. Artinyané antara juru igel dengan juru solah, napi malih juru pundut Ida Betara, mangda prasida tatas uning ring sajeroning pamargi punika. Nah, mangkin terkait dengan lomba tari punika, kadang-kadang kebanyakan ampura puniki dalam tanda kutip, panitia tidak memiliki relevansi atau dasar yang kuat untuk mengadakan sebuah lomba. Bedakan dumun lomba puniki lomba tari rangda kapandung, napi jaga pacang lomba tari jaga pacang masolah. Masolah punika ring sajeroning margi punika punapi, ring sajeroning style, gaya utawi setiosnyané perlu kateleban dumun ring sajeroning pamargi, mangda sampun raga bias. Yén lomba ring sajeroning lomba tari mapandung punika, berarti jak ling mara pesu kat kasuut rangda mamarah punika. Ya, ten nanti ditunyang rangda punika, kendalipun wénten gending pangadén, tetep ucap-ucapnya adalah punapi, angawi gering grubug jagat Kediri Raja, kala lampahnya Calonarang. Ten wénten mangkin malila cita basané punika, karena nak sampun masiat, mauyutan. Beda dengan rangda masolah seperti style Intaran punika, ya, tedun masolah, sapunika uling ling mara pesu, pangadén, pangecet, pekaat utawi setiosnyané, ten wénten bahasanya kebrahmantian asapunika, karena bahasanya malila cita. Nah, lomba punika harus jelas dumun, napi yang akan diangkat ring sajeroning pamargi, napi kén lombané tari rangda kapandung, utawi ring sajeroning malila cita, tetep dalam lomba punika, wiraga, wirasa, wirama punika harus tetap dipertahankan, sehingga pakem dalam tari gerak punika, pepeson, pangawak, pangecet, pekaat punika jelas. Sampun sapunika, lantur. Nah, lomba tari rangda punika yang ditentukan itu adalah kriteria. Nah, sapunika, ya, kriteria rangda punika harus diutamakan dumun ring sajeroning margi. Sakadi atur tiang wau. Nah, wau sapunika, ceciri dalam tari rangda punika harus jelas. Ya kan, ring sajeroning margi napi kén wénten ucap-ucapannya harus jelas. Bila perlu nanti panitia, sira pun peserta punika akan mengadakan lomba, print out ucap-ucap punika harus disertakan. Ya kan, disertakan ke panitia sehingga juri pun akan jelas. Asal sampun niki lombanya lah tari kapandung, tapi ucap-ucapnya rangda malila cita, di sampun ring sajeroning penilaian punika 25%, contoh sumpama, berarti pengucap-ucap punika, wirama punika ten satinut, berarti berkurang, ampun jelas dadosnya kriteria punika. Oh, ternyata niki lombanya adalah rangda kapandung, skor ucap-ucap tari rangda, sehingga jelas iraga memberikan sebuah sesuduk. Wau sapunika dalam gerakan, ya, jelas tari rangda punika, napi kén wénten ring sajeroning raja singa, gerak nglayag, utawi ring sajeroning berat beban kaki abot punika, ring sajeroning ucap-ucap punika harus jelas punika. Ring sajeroning pamargi, sehingga penilaian pun jelas dalam sebuah sesolahan tari rangda. Nggih, nglantur. Nah, niki ucap-ucapan. Ya, ucap-ucapan ring sajeroning masolah, utawi ring sajeroning pepeson, rem-rem ring sajeroning Sang Hyang Baskara Dipati utawi setiosnyané, niki sekedar ucap-ucap agar kita bisa membedakan antara pepeson tari rangda punika ring sajeroning pamargi sané kangkat. Terus, antur, nah, niki wénten ucap-ucapan kapandung. Ya, ring Rangda punika artinyané seolah-olah Rangda punika sampun tedun ring terajangan utawi ring angkul-angkul duéné. Niki dadi ada kita wani jumujug ring paturunan ri sadakala sira ni Calonarang utawi setiosnyané. Artinyané punika sudah ada bahasa kebrahmantian. Ya, sapunika, tan malih, ari wijil sira waluna tingirah padahal suba kapandung. Ah, sapunika, bedakan dumun. Nggih, ring sajeroning pamargi. Nglantur, ampun, niki contoh kapandung, wus sapunika niki ring sajeroning pamargi. Contoh, ritatkala ring sajeroning tunjang Rangda punika, yak atau yayinku, sisianku prasama, tulung méménta kaparan pandung lawan sira, taskara patih maling maguna, utawi patih sira. Napi lampahan yang akan diambil. Nggih, nika ring sajeroning pangucap-ngucap punika wénten dados nganggén pangucapan pangideran utawi setiosnyané. Nah, terus lanjut. Ada sampun yang sué mulai bas minab lebih banyak kita akan mengadakan sesi diskusi. Nggih, ring sajeroning pamargi. Wus sapunika, lanjut niki ucap-ucapan pangider. Nah, niki tentang masalah penilaian. Nanti sira yang akan dijadi juri, kan nika akan disesuaikan kembali kepada kriteria penjurian penilaian punika. Niki wantah secara umum dumun. Lantur. Nah, niki simpulan. Simpulan ring sajeroning pamargi punika bahwa pada prinsipnya kesenian ring Bali punika memang bersumber daripada ajaran agama Hindu. Sangkaning wénten kabaos Sruti utawi Semerti, wahyu Tuhan, katulis kadadosnyané lontar, kadadosnyané kitab suci, kasapunika mangkin bahasanya napi literatur, ya, daftar pustaka, mangkin punapi digitalisasi, bahwa tetap apapun nika bersumber daripada ajaran-ajaran agama Hindu. Salah satunya tarian punika, semua punika diimplementasikan atau bersumber daripada ajaran-ajaran agama Hindu. Yén ngomongin Calonarang, sumbernya adalah lontar Calonarang. Implementasinya adalah sesolahan Calonarang. Yén ngraosang barong, wit saking barong Rangda, sumbernya adalah Barong Suari. Dasarnya lontar Barong Suari diimplementasikan oleh para seniman dalam bentuk wujud rupa barong Rangda utawi setiosnyané. Nggih, artinyané ring sajeroning simpulan puniki bahwa segala sesuatu hal punika terkait dengan seni apapun punika wantah kelangon, keindahan, sat ripu, sat tetayi, mangda prasida dados sat rasa, mulih kadadosnyané sat guna. Nggih, asapunika atur titiang dumun ring dané jero sareng sami, malih jebos minabda ring sajeroning pamargi alit-alit duéné, jaga pacang nitenang ring sajeroning pamargi budaya agama duéné, untengnyané sesolahan tari Rangda punika, iring sareng-sareng riki. Malih jebos minabda kaangku jaga pacang praktek, nika style ala Kak dané jero mangku. Minabda malih jebos wénten riki alit-alit duéné sané seneng ngigel, dados dipraktekkan, kita sempurnakan malih. Asapunika saling memberi, saling mengisi, sehingga terciptalah sebuah kesempurnaan dari maksud tujuan yang akan kita capai. Suksma. Ayo, nggih, dados tepuk tangan dumun. Inggih, terkait ring ucap-ucap, yén menurut titiang puniki, wali. Riantukan ring pangucap-ucap kabaos antuk dané jero komang wau, iraga harus ngaitang ring kawéntenan wiracarita, nika utaman pisan. Napi ké punika cap? Niki kan sesolahan Rangda. Sesolahan Rangda nika wénten gumanti Calonarang, wénten prembon panyalonarang, gumanti wénten prembon sapunika. Yén Calonarang gumanti murni, penokohné wantah Walu, Nateng, Dirah utawi Ni Calonarang. Yén panyalonarang prembon, na wénten Dayu Datu, wénten Rengek Tunggek, wénten minakadi Nyi Rimit, wénten minakadi Nyi Sumambang. Kénten misalnya tokoh-tokohné punika, nika patut titen sapunika. Dados ring pangucap-ucap terkait ring puniki patut puniki satua nyalonarang napi nénten. Kadangkala Rangda nika kan ten mesti, kadangkala yang lampang Arjuna Wiwaha, sapunika bisa Rangda anggé Siwa. Pun ngénten yang langkang umpamane Legong Semarandana punika bisa kéntené dados Siwa sapunika. Tokoh Rangda dados Siwa, dan yén misalnya ngampang Balian Batur, dados Balian Batur, berarti tan tokoh cewek, tokoh cowok. Niki patut kaitan. Terkait ring pangucap-ucap punika, khususnya ring Calonarang, wénten stil-stil tertentu. Ring Tanjung pastika titiang wénten kearifan lokal. Ring Sanur titiang wénten pastika kearifan lokal, ucap-ucap panyalonarang kadi rika, ya entah kan ucapan rarungné, wénten ucapan gumanti Ida Betari, wénten pengucapan walunatané. Tokoh puniki kan wénten tiga sentral puniki, wénten penokoh rarung, wénten penokoh Ida Betari né ngicén panugrahan, wénten penokoh calonarang. Nggih. Nah, menika wénten stil-stil khusus, wénten ring Jimbaran, ring Kelan, sapunika ring Kapal, ring Mengwi, ring Sanur, ring Jempai, ring Getakan punika masing-masing punya kearifan lokal. Dan punika tidak bisa disetarakan, tapi kuncinya nika kebanyakan diambil sumbernya punika dari lontar pangiwang. Panggih titiang akéh diambil, misal Aji Siwa Durga, Aji Cakra Geni Wisesa, Gumanti Aji. Yang penting diambil, tapi tidak murni. Diambil misalnya sepotong, setengah, puniki memang punika. Dan akéh punika sifatnya pengajum-pengajum sapunika. Nah, tiosan punika, ritatkala penokoh minab ta dados Siwa, pastika ucap-ucapné kadi ngreka saraga, artin ngarang ngawi seniman punika. Kéngkén ngajum raga Ida Betara Siwa nika mangda gumanti agung, gumanti. Nah, kadi asapunika. Yén dadi balian batur, punapi pangucapné ketika balian batur ngajiang minakadi ngamargiang panugrahan Aji Bintang Danu, kadi sapunika. Akéh punika ring ngambil yén sampun maos engka tah kacalonarang, penyalonarang, prémon calon, pasti ucap-ucapan rangda nika diambil untuk utus, untuk penokohan punika diambil dari karakter, misalnya dari misalnya pangiwa griya kalau ada ring Sanur. Panggih titiang. Oh, setelah itu, oh, berarti ini jemaahnya dia. Ada beberapa liter. Mungkin sifatnya intern punika. Nah, yén indik menawi punapi modelné malih bobos punika indik pengucap, indik model malih bobos sambil mungkin wénten sharing praktek akidik malih bobos indik pengucap menawi té sumber-sumber kadi asapunika tan dados antuk baku. Titiang wénten Pak Man Catra, wénten mupul-mupul, ipil-ipil ucapan ranglung rangrangda, wénten diambil dari beberapa punika, ring Bongkasa wénten ucapan. Wénten pastika titiang kaangku Mrajapati sareng mriki Pak Yan pasti punya lebih teng punika, mugi banyak malih bobos titiang icén nunas krepek nika kalaba titiang ka Seronggo. Nggih, kadi asapunika menawi té tan dados antuk nyeragam, mangké mawon patut punika ajeng ring suang-suang. Yang penting sakadi baos dané Jero Komang wau, patut kaiteng ring wiracarita sané pacang kalakonang sapunika. Pang ten joh nyameh kénten. Jak nglampang misalnya sakadi wau sampun kabaos, jak tetep nu pangucapé calon napi astana walunateng dirah nglampang tetep puniki perlu. Kadangkala punika ring satu desa punapi yén wénten désa-désa tertentu kali ngajak jak satu nika tetep jak kutus rarung tan masalah, jak tetep bilang ngono nika tetep tan masalah, tapi kadangkala alit-alit makin perlu berinovasi gitu. Tetep ja calonarang kémawon ngalih lampahan baru sing menjenuhkan, ya, tapi tan terlepas dari konsep-konsep etika-etika yang memang penyalonarangan tradisi raga di Bali sapunika. Nénten salah punika. Tetep napi kabaos calonarang, penyalonarang pun tetep yén pun lampahan misi pangiwa panengen jak calonarang sampun sapunika nika kunciné. Inggih, puniki wau titiang bisik-bisik terkait dengan ucap-ucap sareng Jero Komang, punapi yén wénten tapak anak désa adat punika jak tan saklek Betara tan san dadi titiang di satu desa wénten dumun. Napi ulian prajuru nyenenget, napi ulian mangku takut repot punika. Puniki masyarakat dan beberapa pemuda menginginkan Betara mangda tedun nyalonarang. Pang polih masolah, lantung wénten tapak akéh. Nah, teka raris, niki sering ide sedang becik punika dalam Pak Komang, Jero Komang punika wénten terkait dengan ke banyak. Nah, teka raris masyarakat berkeinginan Ida Betara. Cuma prajuru ngotot tan dados Ida anu, puniki nak tan dados tedun. Nah, teka raris. Wénten salah satu titiang tan buka ring désa nika pang ten. Nah, nika raris wénten salah sinunggil prajuru rauh ring titiang. Sekian kali puniki ampun pangrencana karya kalau wénten Calonarang Betara Tedun batal. Dua kali polih batal titiang. Nggih, batal. Ampun wénten tiga kali malih. Lengku. Tan dados antuk alit-alit ampun tan nyalonarang, kuanten Ida Betara mangda tedun jangkep, patut madaging sisia, matagut pelék, madaging, nah, raris nika kepelek titiang, kadung murang dadi, kepelek. Apa, raris alasné réplek punika, wau alas titiang. Dadi mudah, yang penting raga da nyatuang pangiwa lan panengen. Nah, nika raris titiang konsép, mawinan medal raris konsép sané kabaos lampahan titiang, Komala Sada sapunika pura. Komala Sada punika napi nyritayang indik pangristan Ida Betari ritatkala sasih kalima nika riantuk sanja pacang. Nah, punika riantuk kita raris prasanak duwé pacang aryan sané sampun teh gering napi termasuk gering agung nika. Nika selip titiang tentang napi sukseman, nah, madué tapang widi perlinggan Ida Betari. Gumanti ritatkala sasih punika dados yén kapatutan, yén kapatut bantah tedun napak siti napak tiwi, maka sedana napi panyuda malan jagat, pangrapuh gering, kadi asapunika, nika anggé alas titiang, raris mamargi kantos mangkin sapunika. Padahal dumunnya saklekna sapunika, kémaon napi patut larapan antuk aji. Ampura titiang nénten purun nyén munggah dresta, kémaon ketika dresta nika ngemecik, kan minakadi napi coba sesuunan duwé riki, ampuna tangiang-tangiang pun. Titiang pastika énten-énten nang rambut, akan lebih cepat sapunika. Yén sampun kita polih nang napak pertiwi, napak siwi, istilah puniki encer lagu masesanjan. Apa sapunika nglangon, nglangon gitu, punika nglangon nika kan ngawirna sapunika. Nah, mawinan rika teka raris mapikenoh pisan. Nah, terkait ring ucap-ucap, mawinan ring penyelenggaraan pasti diselip-selipkan punika ucapan-ucapan né ngrestitiang jagat sapunika. Mungkin ring Calonarang Ida Betara Tedun kaangku ritatkala Betara lunga napi pastika sampun Ida Betara mangda nyapuh malan jagat, gering jagat, pastika kadi sampun mangda jaksa duwé, krama duwé, tan katibening pancabaya, tan katiben dening sasat merana, gering kadi pasti punika pangaptin sang sané mundut Ida Betara kadi asapunika. Mawinan ring pangucap-pangucap nénten sida antuk baku, yang penting iraga punapi ngrestitiang ngemi ing sesuun nyuciang Ida Betari ngrestitiang jagat. Nggih kadi asapunika. Menawi yén contoh-contoh sampun wau katayang punika menawi dados. Inggih kadi asapunika menawi niki nglantur mangga. Inggih suksma. Mangkin punapi Pak Komang wénten jagi menambahkan? Titiang kidik manten. Pada prinsipnya bahwa ucap-ucapan punika bersumber daripada literatur. Ya, wénten dasar lontar utawi ucap-ucapan yang sering dilantunkan utawi dibawakan oleh penari punika. Ya, tidak terlepas daripada tutur rwa bhineda, pangiwa panengen, napi wastannyané ring sajeroning lontar Calonarang, Tantra Bhairawa, Nyung Biru, utawi ring sajeroning pamargi punika. Nah, nika istilahnyané akit-akitan ucap-ucapan sesuai dengan kebutuhan yang dipergunakan pada saat pentas. Nika nénten mrasidayang baku. Mangkin kembali kepada wiracarita yang akan dibawakan. Mangkin ceritanyané punika Barong Suari, secara tidak langsung ucap-ucap yang punika adalah Panca Durga, Laksmi Durga, Raji Durga, Suksmi Durga, Gori Durga, Betari Durga. Nah, sapunika yén mangkin ceritanya adalah Calonarang, tidak terlepas daripada Lenda Lendi Kandi Kuyang Wok Sisia Masawang Dana. Yén ceritanya Balian Batur, Ni Jero, Ni Luh Wali, utawi setiosnyané. Nah, nika ring sajeroning margi punika tentunya ucap-ucapan punika ada sumber literaturnya, terlepas kapining tutur rwa bhineda, kiwa tengen punika. Namun implementasinya bisa berbeda karena sesuai dengan kebutuhan pentas. Nika ring sajeroning margi. Nggih. Inggih, sampun. Sampun ketiga materi yang kita bahas pada malam hari ini, namun sebelum masuk ke sesi tanya jawab, wénten malih sané jagi disampaikan? Ampun nggih. Nah, mangkin karena niki sifatnya workshop, sampun pastika wénten peragaan kan kénten nggih. Mangdané sami uning sakadi napi sesolahan tari Rangda kénten. Nah, sané seneng masolah mangda nyarengin mangkin jero mangku jagi. Oh, kénten. Nggih. Berarti masuk ke tanya jawab dumunan kénten nggih. Nggih, tiang buka waktu mangda panitia sané jagi matakén mangda icénin mic dumun. Wénten sané jagi matakén indik ketiga materi sané sampun kita bahas pada malam hari ini. Durus. Wénten? Nah, utamanya niki sané jagi nyarengin lomba kan kénten nggih. Pasti wénten terpancing dengan materi-materi yang kita bahas pada malam hari ini. Durus, waktu tiang sediakan. Wénten? Mumpung bertemu kan kénten nggih. Bénjangan kéweh niki ngrereh waktu. Nggih, ledang niki, semeton titiang sareng sami, yéning wénten saur pitakén, ngiring niki raga sharing pendapat. Ya, dalam artian sekadi atur tiang wau, kita tidak ada maksud untuk menggurui, sakéwanten mangda prasida tatas uning. Karena yang paling sulit kita untuk membiasakan punika adalah gugon tuon. Asapunika, nak kéné mula dini ngudiang ubah-ubah buin. Nah, asapunika, nak kéto mula élingang pisan, yang paling abadi punika adalah perubahan. Yang sering kali menjadi sebuah kendala kita di lapangan punika ketika kita dibenturkan dengan bahasa niskala. Ya kan, élingang pisan, ten wénten nak maosang niskala sekala, sakala niskala. Barong, rangda, sakral ataupun profan punika adalah kembali bagaimana kita memahami tentang nilai makna tersebut. Kendatipun prabot punika sakral, dening sampun isa sakti desa kala tatwa, tatwa susila acara punika dijalankan dengan baik, tan wénten betara nembahang manusa, sangkaning kabaos sesuunan, yén sing suun, sing madan sesuunan, sangkaning perlu solahan, asapunika. Barongan ten igel mawasta barong-barongan. Mobilé ten tegak mawasta mobil-mobilan. Kan sapunika. Nah, mangkin riantukan acara workshop puniki adalah menimang, ya, bagaimana riantukan iraga madué sekaunén, madué sesolahan, alit-alit duéné jaga pacang ngangkat ring sajeroning pacetokan lomba rangda. Niki perlu kita perlu berikan pemahaman. Contoh sekadi kasus wénten ring Denpasar. Limang, tiang kal mlajah ngigel rangda. Yéning tiang polih juara satu, tiang jaga pacang masemaya, majanji, jaga pacang mundut pelawatan Ida Batara ring désa. Suéca banget juara satu ragané, se-Kota Denpasar. Punapi, mangkin mayah sesangi, kal nyolahang pelawat Ida Batara, ten picangang kénten jero mangku. Napi mawinan? Karena di pura wénten seka lawang-lawangan, wénten seka sakral, wénten sekané. Kan sapunika. Jadinya, yéning jaga pacang mundut, kadadosnyané pragina punika, otomatis wénten SOP. Artinya né punapi? Né masesangi, belog ajeg utawi ané sing ngemang. Asapunika, nika kan salah satu etika dalam berkesenian. Jadinya, ketika kita akan masuk ke ranah sakral atau profan, ketika iraga menyanyi, wenang patut wénten sesunduk. Asapunika. Ngiring wénten semeton tiang riki, malih jebos ring panguntat ring pamargi, dané jero mangku jaga pacang mempraktekkan punapi igel rangda. Tetapi niki bukan berarti tarian yang sempurna, tetapi memberikan sebuah gambaran. Oh, yén style Kak Mangku sapuniki, yén style Bebadung sapuniki, utawi setiosnyané. Nggih, wénten pitakén, durusang. Juru solah duéné, juru pundut duéné, durus yén wénten pitakén. Durus, inggih, nika wénten, mangda icénin mic dumun. Niki ambil mic-nya mriki, dados. Suksema, sinampura, bahasanya campur-campur. Om Swastiastu. Wénten kidik niki jagi takénang tiang indik lomba tari rangda. Niki yang mengganjal niki kan kénten, perlu dak seorang penari rangda atau spesialis lomba tari rangda untuk mawinten? Apakah perlu niki spesialis lomba aja? Ten nyolah dué niki. Kénten, ané pertama. Ané kedua, di lomba nika dibolehkan dak mengucapkan ucap-ucap pingit? Kan masing-masing style daerah mungkin punya yang pingit, cara kénten. Itu diperbolehkan napi nénten? Nggih, kénten. Matur suksema, matur galah. Inggih, becik pisan minakadi pitakén saking Bapak puniki. Sareng Pak sira, Pak? Pak Komang, inggih. Patut napi nénten sang sané pacang wénten malomba, minakadi ngwéntenang minakadi upacara utawi, tapi pawéntenan. Nah, yén titiang ngamanah néwék puniki sepatutnya, nika kan tan ja wajib, kémanten sepatutnya, yén sepatutnya punika. Niki nak sukil ngénten maosang sepatutnya yén coloh titiang sampun ja nak sané pacang kadi lomba, napi malih pacang nyaluk tapel yadiastun patamon bilih-bilih pacang nguncarang ucap-ucapan, otomatis punika ring tengah pangucap madaging minakadi sejenis mantra, menawi wénten panglengkara-panglengkara sané sifatné agak pingit kadi asapunika. Satu contoh mangkin pianak titiang wau masuk SMA manten sampun kawéntenan minakadi nunas panugrahan napi silahné mangkin sisya upanayana pawéntenan Saraswati. Kadi asapunika masuk SMA manten ampun kadi bilih-bilih pacang minakadi yén nak pacang ka lomba punika pastika sampun wénten dasar minakadi muruk ngigel, pacang muruk nyaluk tapel. Yén coloh titiang minimal patut punika nunas panugrahan pawéntenan Saraswati, tan pawéntenan ageng, pawéntenan mangku, nunas pawéntenan Saraswati ring griya, nunas panglukatan panyucian raga kadi asapunika. Yén coloh titiang pang ten napa sapot, yén baosang wajib, wajib punika. Sapunika sepatutné lan wajib kadi sapun. Tergantung sané pacang lakon mangkin tinut napi nénten kadi sapun. Riantukan punapi, yadiastun lomba napi pun sifatné ring Bali punika ampun ka lomba kadi ring Plajaan Pura, kadi ring Plajaan Banjar, pentas di hotel manten nak nganggé canang sebit sari, kabaos wau tetep upacara. Nggih, kemudian wénten susila, wénten tatwa tetep mamargi punika, mawinan patut puniki ajeg anggé nitiang napi mercin raga, yén sapunika dasare pastika akidik-kidik, nah wénten kencutan, wénten lepetan, menawi ngidong malih kidik sapunika, pang ten nika dados bantang. Nah, kaping kalih, napi pitakéné kaping kalih wau? Oh, ucap-ucapan pingit punika kangkat napi nénten. Kadangkala ucap-ucap, mangkin nak sampun ucap-ucap pingit coba mangkin ring niki ampun raga nak méweh antuk ring Bali. Napi bilih sistem kénten mangkin sistem informasi teknologi mangkin jak ucap-ucapan pingit né kéngkén sampun live né mangkin di YouTube to. Nika sampun Cek kadang kala mangkin ampura dalam tanda kutip titiang nenten purun, kadang kala nenten patut maklip on, jeg maklip on mangkin kenten. Nika titiang agak puja-puja nenten patut munggah ring YouTube utawi ring Facebook, ring titiang merasa kenten napi agak miris kidik kenten. Semadena patut titiang manggihin malih kenten nak ngangge ritatkala agak nyeleneh kadi sapunika. Riantuk wenten mawinan ne patut pingiten, patut pingiten raga di Bali kadi asapunika. Ya, nah, coloh titiang sapunika. Mawinan titiang ritatkala di tan. Nah, kecuali yang nang ngentar inggih kemawon ritatkala pacak pangenah mantra ngilis nika agak mabading raga nemereng dados anu kenten lho. Nggih kadi sebut mawinan ritatkala mangkin ritatkala lomba punika nenten ja salah, kemawon pingite punika ucap-ucap pingit ten sidang ritatkala lomba nika kal medal ucap-ucap ning detil punika pasti jompongan-jompongan melalui kutip-kutipan dari beberapa ten jangkep punika ritatkala lomba punika. Riantukan durasi sekian nika dimanapun diambil ten nyidang jangkep punika saking pepeson, terutama yen ucap-ucap pingit nika medalnya wantah ring sifatnya tunjang sapunika. Kemawon punika hanya sekelumit kutipan dari beberapa mungkin sloka, kutip dari beberapa mantra. Punika menawi yang turut titiang nenten ja begitu salah, tetapi ketika nika masih sah-sah di tempat yang memang layak untuk dilontarkan kadi asapunika. Mungkin kadi asapunika titiang menawi te saking Jero Komang wenten. Ampura, Beli. Kadi atur dane Jero Mangku wau, perlu tan mawinten? Perlu. Wajib hukumnya. Da ja iraga jeg pacang melajah masolah. Ring sajeroning margi makasami punika sisya upanayana utawi setiosnyane, elingang tujuan pawinten nika adalah peningkatan status menjadi lebih baik, memuliakan diri menjadi lebih baik. Bukan berarti setelah mawinten punika iraga akan dados jero ataupun suatu hal yang tidak dikenal, nenten. Nggih, pawintenan punika adalah salah satu dasar untuk memberikan kita sebuah kewenangan dalam mempelajari sesuatu hal yang kita ingin pelajari. Asapunika, yening raga mawinten di sekolah, otomatis iraga akan nglungsur restu ring Sang Hyang Aji Saraswati belajar tentang sesananing di sekolah punapi. Belajar mawinten kadadosnyane pragina taler asapunika. Nah, mangkin ring sajeroning pawintenan punika, napi ring sajeroning unteng pikayun? Karena nika adalah pawintenan punika arti kata daripada ten, sadar. Asapunika memuliakan diri kita supaya sadar akan swadharma lan swagina kita pelajari. Nika elingang dumun. Nah, ring sajeroning pawinten, otomatis ketika iraga sampun mawinten dan katiba antuk sot-sot upadrawa, dikalaning iraga jaga pacang melajahang. Salah satunya adalah ucap-ucapan rangda utawi sesolahan rangda punika. Karena dalam ucap-ucapan rangda punika sangat banyak sekali aksara-aksara suci, aksara-aksara pingit yang kita ucapkan. Ya, bahasa-bahasa mantra, nggih. Ring sajeroning margi punika, nika teh dasarnya iraga perlu mawinten, pang ten iraga aja wera. Yening dumun neng sauning titiang sakonen nak melajah ngrangda, dasar tari Bali punika nak baris. Yang cewek punika legong, kraton, condong. Asapunika, wus muruk baris, mara raga melajah muruk jauk. Wus muruk jauk, mara raga melajah dasar petopengan. Wus topeng punika wau kita mengembangkan mau diarahkan ke mana. Napi keh lanjut ke topeng sidakarya, napi keh lanjut ke rangda utawi setiosnyane. Yening mangkin proses punika tidak dilalui instan, jeg sret langsung ngigel rangda. Sangkaning ring jeroning dasar punika agak kurang. Asapunika bukan berarti benar dan salah, tetapi pondasinya rapuh punika. Yening titiang dumun sakonen empet pabane, asapunika audah-audah, da nyen nyida karya, da nyen raga ngigel rangda, wug gaya nak nyen, asapunika, karena pondasi dasar ten becik, oleh karena nika melajah lalu ngigel baris, yening suba ngigel baris nawang, melajah ngigel jauk, yening sampun jauk uning, wau dikembangkan ke petopengan, wau sapunika baru kita akan melajah. Kija kala ngigel barong, ngigel rangda, ngigel sidakarya, utawi setiosnyane. Karena sapunika, nika dasar pateh tekening pawintenan punika. Nggih, suksma. Inggih, wenten malih sane jagi mataken? Wenten? Sampun jelas nggih, sami? Kita masih ada waktu, panitia bagaimana? Masih ada waktu untuk sesi pertanyaan? Ya, oke, masih ada waktu. Mungkin masih, kalau ada yang mungkin bertanya lagi, yang berikan kesempatan. Karena ini kesempatan yang sangat langka, kita bisa berkumpul di malam hari yang cerah seperti ini untuk menambah wawasan dan ilmu pengetahuan, khususnya tentang tari Rangda niki nggih. Wénten malih sané jagi mataken? Sadurung wénten sané mapitaken sambil ngopi kayun, titiang ngaturang pakeleb kidik ring alit-alit titiang sareng sami puniki. Utamané pisan fenomena mangkin lomba-lomba Rangda puniki becik anggé mengapresiasi, membangkitkan semangat. Kémaon sakadi baos dané Jero Komang iwau, akéh né terlalu instan. Mangkin baosang titiang ring menawi wénten panglingsir puniki titiang sering karauh ring bapak kasarengan antuk anak, wau kelas 6 SD, wau kelas 1 SMP, panak tiang ampura dalam tun, nak idola pisan. Mangkin dot mangda pang muruk ngrangda san. Pak, ring ampun kénten ring dija melah badan. Wau SD kelas 6 pang melajah ngrangda, wénten né kelas 2 SMP teka, adin kan bapak karena pang. Nah, mawi niki antisipasi en cara anu jak ten masuk SD benagih kuliah kénten. Ampura niki ring panglingsir dumun pelaku punika tan masalah nika nak sampun proses sakadi kaangku menawi ten nika sampun proses yang memberikan edukasi ke dané sareng Pak Yan punika proses. Puniki alit-alit mangkin kadi asapunika titiang orang tua niki yén cara bunga kondén anu bejek. Yén kondén patut kembang ampun jak belut, napi kadadosné? Nika kan bisa-bisa jadi layu lan berek kadi asapunika. Karena dasar ten siap kénten. Bila-bila otomatis Pak Rangda ampun po jak ucapang né wayah-wayah cara mangkin napi malih nak sampun di YouTube. Ampun ah panjang. Niki durang durung darang durung karena pondasi wadah terus ya gelis pun elem kelep kénten. Niki, nah, mawinan dados tunas, mawin Pak, yén dadi tunas tiang, idih tiang, tan bisa becik wénten alit kaya. Mangkin muruk dumun baris, wus baris, muruk topéng, wus nika nyanan nika wau icén umur mangda sesuai dengan, nah, ampun SMA nang kelas 3, ampun temat wau rika. Nah, mangkin terlalu instan sapunika, pedalem alit-alit masih waktu menikmati sampun wéhné. Nah, ampura niki titiang makeleb kadi sapunika, sedeng becik titiang masadu ajeng sapunika. Becik yén para panglingsir ring alit-alit cocok kémaon, cocok napi nénten kénten. Nak umur monto bebang kadi asapunika. Kadi, inggih, inggih kadi asapunika pakeleb titiang. Menyambung hal nika, riki titiang sareng kaangku tidak berbicara benar dan salah, tapi ngicén geguat. Wénten kabaos bisa dadi kalawaning patut. Bisa ngikel rangda, bisa dadi dan sehingga tidak terkesan patut. Di beneh ada pelih, di pelih ada beneh. Kan sapunika. Napi mawinan titiang purun matur sapunika. Yéning dokter sepi, kénkén nunas ica. Yén balianan sepi, pasiéné napi nunas ica. Yén dagang wadah tan wénten proyék, napi nunas ica. Patut napi tan? Sapunika, tuh Betara pang ada pasién, otomatis ada nak sakit. Tuh Betara pang ada nak mati, otomatis wadah pang majalan. Karena sapunika, di beneh ada pelih, di pelih ada beneh. Sapunika, artinya ini kita harus bijaksana. Kenapa kita memberikan sebuah wadah, pondasi, utawi geguat aturan, supaya pondasi punika nénten rapuh. Ya, dalam artian ring surat margi, nak alit punapi sepatutnyané mamargi. Yéning sampun remaja, dewasa, utawi sampun lingsir, napi sepatutnyané geguat sané kaambil. Karena ayuwa wéra, pingit akena. Ketika kita memaksakan karena hanya keputusan sekala yang bersifat instan, nah, jeg panak dot ngaturang ayah, pang manggi, ajin jep sing kéngkén, bé mani itungan durian, ampurayang. Dalam artian ketika kita memahami tentang esensi daripada kebenaran punika bukan sebuah pembenaran, nika artinyané tabrak lari, antem kromo. Nah, alit ke bahaya sehingga akan berdampak yang kurang baik pada posisi atau kondisi tubuhnya kelak suatu saat nanti. Beneh ni ya kondén bisa nyopir bakat bang SIM. Asapunika artinyané itu akan melanggar aturan. Nika yang tiang maksud tadi punika boleh belajar, tetapi sebatas mana. Yén kal melajah tetayungan rangda tan punapi, tetapi ketika dia masuk sampai ke ucap-ucapan rangda yang terkait dengan bahasa lontar punika, sastra punika bagi titiang ditahan dumun supaya tidak terlanjur menyalahi aturan asapunika. Siap. Inggih sapunapi sané mataken sampun jelas, napi wénten malih? Ten sabar jagi nyingaang jero mangku praktek. Nggih, yén ngéten galah aturang titiang mangda memperjelas napi sané sampun kawedar wau indik sesolahan kénten. Yang mangkin sané milet yang ingin ikut berpartisipasi untuk memperagakan tari rangda atau belajar tari rangda durus untuk maju ke depan. Nggih, durus jero mangku ring ajeng. Wénten sané jagi nyarengin jero mangku masolah ring ajeng? Durus mangda sareng-sareng melajah kénten. Panitia mungkin sira uning. Wénten? Nggih, durus ngiring sareng masolah kénten. Sané jagi lomba niki kesempatan untuk belajar langsung kénten, mangda jero mangku langsung ngicén revisi indik agem, tandang, tangkep kénten. Wénten? Durus sané jagi lomba. Titiang tan wénten ngemanah nglangkung, tapi ya sesida antuk menawi titiang nak tan bisa tan ngigel menawi tan. Ada yang mantan kan. Bagaimana? Ada yang ingin ikut berpartisipasi untuk belajar? Inggih. Iya. Adik menapin samatra bisa punika perlu diantokan mriki solah rangda utamane pisan kan. Inggih. Ring tatkala pejalan pepeson kadang, yen ampun calonarang rangda, rangda punika tedun di tingga kan, rangda pun tan beratur nika belum. Nah, mangkin ring tatkala misalnya Betara tedun ngicen panugrahan, napi yang sifatnya memang tedun saking Kori Agung, kenten misal niki patut metakeh utawi patut minakadi Ida Betara ngadeg mapangastri atau misalnya istilahnya rangda nika melian. Inggih. Silakan kita nanggap pun mangkin yen mangda Kori Agung kita misalnya puniki ampura niki yen dados anggi, anggi yen ten sinampurang. Nah, agal titiang nak segol kena pada-pada ngelah karipan. Nah, tadi sapuniki misalnya. Kadang kala yen akeh alit-alit mangkin lomba ampun. Nah, niki kari jauh niki. Ampun, kari jauh nah kenten nggih. Niki kari jauh niki. Rangda sebenarnya nak sederhana pisan sebenarnya. Ada aja kanggo. Gede san kemarin. Halo. Kenapa malih? Niki kunci kerap. Dia tak kala nampai terakeh ada kalau wah, kanti kenten niki. Pak, pak, kan dikena masjid. Niki kerap niki mungkin carane luas niki mangda lemes cantik cara nak main pingpong gitu. Terus niki yang main gitu nggih. Kan yo mesti. Nah, niki. Set. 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 Niki. Dan perlu sekrosok-krosok kan sebenarnya menurut persepsi titiang sehingga rangda niki oh pusat gelap dulu. Halus kena misalnya Kori Agung. Set. Set. Ada. Sedap. Set. Sedini mungkin raga buat gerakan yang sederhana bisa niki patut penari, karena yén agem tanang pateh punapi niki memang kejelian saking sang pelaku yén coloh titiang wastané ngreka saraga. Yén agem jauk kéto kéngkén ngolah agem jauk nika pang dadi rangda ya kéto. Nggih, nggih. Nah, itu. Coba ada angsal, kalau angsal ada. Set. Yén niki nyedét ngrangda ton. Banyak alir-alir. Set. Di nyaket. Set. Kalau nyagrep misalnya mungkin. Ngamis. Jalan mulai set, set. Kadang kala yén niki. Mangut nggih, dadi kénten mantal prarayi mangut kénten nggih. Ampura niki Kak Agung, yang sifatnya sederhana-sederhana manten titiang nggih. Nah, mangkin alit-alit mangkin ampun sami wikan-wikan jak pesuapi igal cuma niki suapi, wah, cok, wah, cok, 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 cok. Nah, mangkin misal ya, mangda polih ja rangda ngoyong. Lap-lap. Sat. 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 Oke. Pindah misalnya dalam negeri. Terus ke kunci-kunci kalau jalan, turun misalnya. Sat. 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 Yén mangkin pakai dengan variasi yang dipakai dengan variasi jauh puniki akan berlebihan gerak ya dados rangda tadi sebelumnya. Nah, nika. Kemudian ciri khas rangda selanjutnya punika mungkin saking aku punika. Oke, oke. Nyanggih caling niki. Kadang kala wénten nyanggih caling. Rangda cara ngumbih palung nika ngenah. Adik wénten. Set. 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 Jalan mundur nih. Set. Misal. Niki kadang kala kunci taler rangda niku nak rangda ampun agung. Ngoyong manten ya coba ke angku saudara nika menang manten umpaman saudara sesayan ke angku nika nak penonton ampun jejak. Oyong di. Tapi pakaian ke aku bayun ini luar biasa nih. Tenaga yang dulu untuk ngunci nih. Nggih, udah sedikit. Nah, ke melihat rangda dan ketang halus nih. Sehingga rambut rangda kan Iki pun masuk keluar tenaga begitu. Tapi itu saya naik ke bawah sanduk dan itu komang nunda bayu gitu gitu sebenarnya. Dija patut bayu tahan, dija patut cara nyedet iki harus sak ya sebelah dulu. Patut cara iki harus mau kunci total ya. Yang di tengah pasti penari ke. Nah, nika karena ten wénten musik, selanjutnya pek lantang, mangkin punya versi pek lantang yang jelas, ciri khas pek lantang itu menawi ki layam. Khas rangda punika tergantung mangkin wénten yang layam ke muka, wénten yang layam ke belakang, wénten. Nah, nika. Nah, titiang napi stil titiang, napi kénten, kadang kala ampura niki ring Ida Dané karena titiang terpaku terkait dengan pakem, pakem titiang, karena di suatu tempat dan tempat lain itu igel titiang berubah-ubah gitu kan, ya, sapunika. Tapi kunci-kunciné kadi asapunika. Nah, kemudian khas malih setelah Pak Landang, Pak Landang. Hap, hap, set, hap, hap, i, Landang. Set. Set, set, langsung, langsung. Set. Lan, gitu kan. Kan cara Lindar Rangda cara baris gitu ya, seperti itu. Yang baris kan set, ini Lindar Rangda halus. Gitu. Sudah saya medal cara ngenten ke angku. Ya, gitu. Ya, karep titiang nunas kearifan lokal sané wénten ring Tanjung, terutama yang lingsir-lingsir sampun. Kémaon ring muda-muda sané magelut niki titiang harap kearifan lokal puniki gerak-gerak nika tolong simpen tambah dengan minakadi skill-skill yang ada sekarang khusus dipergunakan untuk lomba yang ngayah. Yang pertahankan kalau wénten selanjutnya generasi skill yang memang ada di sini tolong dipertahankan dengan, tapi ketika adik-adik puniki yang kaangku anggap pun tan wénten dasar igel, nah sida ampun sida kadi sapunika, Pak Yan Cidra dumun tan wénten dasar igel banget, tapi bisa seperti itu udah luar biasa. Tapi punapi antuk skill puniki dipertahankan niki ditambahkan dengan memang adik-adik, oh, Gianyar, Mangku Sromo, né sané rekod bedik. Oh, Payan Sukra, né rekod bedik. Oh, yang di Palak, rekod bedik. Gabung di, jadilah sesuatu. Yén misal iraga ngolah raga, oh, né iraga ngelah. Kénten bukan lagi kaangku Prajapati, bukan dari Payan Cidra, kadi asapunika. Harap titiang kadi sapunika biar tidak nanti workshop niki, kemudian lomba tari rangda dianggap menseragamkan stilnya. Inggih, nika manten wénten malih. Nggih, menawi yén gerak-gerak puniki yang rasa cukup manten, kalau memang anu lebih baik nanti lebih. Bisa langsung japri ngéten maksudnya. Nah, yén gerak sampun mangkin kan identiknya dengan ucap-ucap nika. Napi bedanya nika sekadi makakawin kan beda pantes sareng ngucapin rangda nika, napi bedanya itu? Menawi yén ring pangucap-ucap, titiang anggap puniki ampura puniki sekedar wénten pangenjuh, kémaon nénten, tan ja harus seperti niki, tan model harus seperti niki, niki karena masih sekadi atur titiang wau wénten karib-kariban lokal yang memang patut ucap-ucap dilestarikan. Itu contoh misalnya, ketika rangda tedun jagi ngicén panugrahan, kita misal. Yén calonarang di Tinggo kan ampun di Tinggo ngelur pada wah, itu gadis beli anggap ampun ring ngicén panugrahan. Ri pangkajanira. Ri sadaya telebar yogan siriang yanging Batari. Anda alungguh marikanang kayangan dalem. Sira Hyang Giri Putri Tananda. Mijil. Wiparaya yata tumedun marikanang setra Gandamayu. Mapan wus karengga yata anewang, anglaraken ikanang aji tantra Berawa. Gratis, bau. Dun, salat. Nah, lanjut, niki ucap-ucap. Nah, umpami yén madaging misalnya tunjang, nah ring kali Kala tunjang niki patut ring ucap-ucap punika penari. Utama selanjutnyane, tan ngangge malih ring kaangku punika titiang nunas napi ne wenten kaangku, ne sampun wenten niki mangda katindut ring alit-alit ne tios, tinggal ring tambahan, ring kawentenan ring luar kadi sapunika banget titiang nunas. Contoh, ritatkala tunjang. Ori sampun yan sira yang yanging Betari ana ngadeg marikanang pangaskaran. O lungguh pusira marikanang pamuhunan agung. Piprayanira yata mangke, anggarang sukunang pirawi, anggarang sukunang pitari. Yata anglaraken ikanang aji cakra kendi wisesa. Eh, ah! Aku angrehaken Sang Hyang Cakra Kendi Wisesa. Angeseng satru, angeseng gring, angeseng satru, angeseng satru, angeseng satru. Geni pertiwi marikanang telapakan batisku. Ah, ah, geni kumimang marikanang socan batisku. Geni bega marikanang bahan. Geni puput marikanang purusku. Jompo. Yan sampun mangkene siapa yata wani lumiat lawan sira yang yanging Betari. Kalingke manusa, buta, pisaca, jin, setan, gamang, memedi, bregala, bregali, yaksa, yaksi. Wong semedang. Prasama pada manembah lawan aku. Kurang lebih seperti ini. Oke, tepuk tangan dumun. Nah, di sela-sela punika menawi rangda karena identik dengan gregehan, gerogohan punika tergantung mangkin kebiasaan ring suang-suang. Misalnya, Berbagai versi wénten punika sesuai dengan kemampuan pribadi. Nah, wénten ring sela-sela grogohan punika menawi ring penutup, nah, mangkin catatan untuk adik-adik puniki, ritatkala nganjek angsel akéh adik-adik nganggé semeti tunggang-tunggang patih. Jah, jah, gitu. Nah, umpaya rangda punika tan wénten jah, tan. Nah, nika pangusné, ya. Hi, hi. Nika patih nuwun akéh ritatkala lomba. Hi, hi. Hi. Hal. Yén rangda ketika nyogrok utawi ketika, nika pangus anggé ring rangda. Yén hi, nika patih utawi demengang temenggung nika prabu nika nganggé akéh, kanggé titiang catatan ring adik-adik sané pacang wilet ring lomba, sepinaneng patut titiang pangucap-ucap punika grogohan, gregehan, tertawa wajib. Pun kénten niki pang ten salah kénten utama sakadi atur titiang wau ketika ngangsel banyak cih, hi, hi. Ah, nika prabu dan patih kesannya. Ketika ritatkala puniki patut napi? Ya, ajakin tapel sapunika. Misalnya. Gitu. Niki patut sesuai dengan karakter sapunika. Sekadi atur titiang wau, asal fungsi, cici, haha, nika patih lan prabu lan kadi sapunika. Nggih, ampura puniki tan wénten manatin. Mawali titiang ring jero mangku sareng sami, sekadi wénten ucap-ucap wantah jompong-jompong, ya, menawi tan manut, ampura, tan wénten manah titiang nemer kawéntenan Ida Sang Hyang Aji Saraswati, kémanten wantah anggé sharing kadi sapuniki. Malah titiang ngemik pisan punika kawéntenan Ida Sang Hyang Aji Saraswati, sapunika. Kémawon kabanda, napi wastan antuk dreda batin titiang, pamucuk ring Ida Betara ring ajeng, taler ring panglingsir sareng sami, ring dulu désa, ring krama taler ring alit-alit, mawinan titiang purun matur kadi asapunika, yén menawi wénten sané angdos anggé, durus yén nénten menawi manut sinampurang pisan puputeng. Nggih. Samang kadi asapunika. Inggih, tepuk tangan malih pisan. Wénten malih ya saya kunjing. Ampun. Oke, nggih. Penglingsir pang terlungi. Menawi wénten né mau pitakén durus, yén wénten né. Nggih, wénten jadi sané mataken malih, sira uning terpancing oleh peragaan iwau kan kénten nggih. Wénten? Kari wénten galah, kénten mumpung narasumber kita masih berada di sini, kénten. Wénten sané jagi mataken? Ampura titiang nang wakil jero komang manten niki ya. Sané ngamiletin lomba wénten sané jagi mataken niki? Nggih, yéning nénten wénten, jero mangku durus nggih. Dados tiang nunas tepuk tangannya malih pisan niki. Nggih. Karena sampun ketiga materi niki tiang bahas, kita bahas bersama, kita diskusikan bersama. Sekadi sesana, sesolah, ucap-ucap. Wénten malih, wénten sané mataken, ada yang bertanya, bagaimana sepatutnya kita menjadi penari rangda, apakah harus melakukan pawintenan? Sudah dijawab seperti tadi, yang kita utamakan sebaiknya harus kan kénten nggih. Karena